амшқәа еимаҵәон. Аҵхқәа еиларҳәы, ашьха қыҭа шьҭа иахацәон, иалшаӡомызт Ԥсҳәы. Инҵәагәышьан излахысуаз, аҳәақәа ԥыҵәҵәон, ахра кнаҳақәа иарҿысуаз, арҩашқәа ҟаԥшьхон. Ианамыхәа ажәа инырҵоит аурыс аинрал, ҳадгьыл шәыҭаны ҳашәԥырҵуеит, шәалаҭхыџьла ҳмал. Ҳнышә напқәа шәшыркьымсуамӡакәа иаҳшәыргар агәра, ҳцоит, ҿааҳәырак ҳамаӡамкәа, тәым џьараҟа аԥсра. Дақәшаҳаҭхоит ԥхара зламаз, ирхьчатәын иаргьы, идәықәлагәышьеит царҭа змамыз адугьы, ахәыҷгьы. Ицон ахыццышәқәа ирцәыбналаз, Бзыԥ рыхьҵәыуо ицон, уаҳа злымшоз цәаҵа идалаз, ԥҳәыск лыԥсы илахон. Инҵәаӡомызт, инҵәаӡомызт абахә дара зҿаз, дшабагәышьон, дызцаӡомызт хшараура зықәшәаз. Усҟан аҳәса ааикәагыла рныхаԥшь ахь иҳәеит, ӡык ҳаԥгало аҭҳа думшьылан, зегь аӡәыкны ирҳәеит. Шанахама, уа иҩархыкны, иааҵасит хаҳәқәак, ӡыхьк ахьхьаҳәа абжьы неиҵыхны, ианкаҭәеит аҳақ. Иҟалагәышьеит уи разҟысгьы, уа маӡак ҵәахуп, аҳәса рӡыхь ҳәа уи иаахысгьы, иахьагь хьӡыс иахуп. Ан дзарцәажәоз, гәыӷра угәалоу, акы лҳәон маӡа. Уцәа сыԥшқа зыбна згароу, узҳала ухәаӡа. Ҳаԥык иасҭеит уабду иабџьар, уабгьы араҟа джуп. Ашьанҵа ашьанҵоуп, ахәҭа камҷыр, ушьхақәа узыԥшуп. Рыгәқәа ражәуан досу ргәала, рыблақәа рҿырӡон. Ицон гәнархәала Ԥсҳәаа ишьҭала, царҭа змамыз цон. Днаргон асаби днеимда-ааимдо, дылакны мпахьшьы, зны шәхынҳәыроуп ҭаха рнамҭо, игон аӡыхь абжьы. Иаҳхагылаз ажәҩан ԥыхха, саркьоушәа ихәашон, адунеиаҿ знык уҿыха. Аҳа иҿырҳасуа иччон. Абар шьҭа 160 шықәса ҵит ҳажәлар рыԥсадгьыл иахыргеижьҭеи. Кавказ аибашьра ду алҵшәа. Урҭ адунеи атәылақәа жәпакы рҿы инхоит. Хабеиԥарак. Хабиԥарак рызқәаҭыԥ атәым жәҩан илырххьеит. Аха иҟоуп ирхылҵыз ԥшьабиԥарак. Урҭ нхоит атәылақәа рҿы хьӡы-ԥша рыманы. Урҭ иагьа уаа ибзианы инхозаргьы, иагьа маншәалара рымазаргь, ргәы, рыԥсы, рхәыцра, рыԥхыӡ ара рыԥсадгьыл аҿы иҟоуп. Иа Анцәа ҳазша, ԥшӡала ҳаибарба. Уажәы ара итәоу ажәлар шәхаҵкы, ҳшьапы ҳнықәгылан, минуҭктәи ҳҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап зыԥсадгьыл аҿы зызқәаҭыԥ ҟамлаз ҳажәлар. Шәтәа, шәыххь згеит. Иахьа сацәыӡит сыԥсадгьыл атәым ажәҩан аҵаҟа, схәыцра рацәоуп, изаӡом, суаза ҳәаха сырҭаӡом уа. Схәыцра рацәоуп, изаӡом, суаза ҳәаха сырҭаӡом уа. ҳамҳаџьыраа рхыҵәара ҳажәлар нхыҵ-аахыҵааит ҳаԥсадгьыл иқәҵны рцара. Ҩышықәса раԥхьа аибашьра ҟалаанӡа ҳхылҵшьҭрақәа Сириантәи, Иорданиантәи, Ҭырқәтәылантәи абра ҳарԥылон абри атеатр хазынаҟны. Убыс иаалырҟьаны алашара дырцәеит. Иахьа абыржә ишыҟалаз еиԥш, алашара андырцә, абас ахьхьаҳәа игәыҭҵәкаагаха, ҳара ҳАԥсны жәлар рартистка Виолетта Маан-ԥҳа лыбжьы аацәырҵит. Итәаз зегьы илыцырҳәон ари агәаҟ ашәа. Иахьа Адгәыр Малиа, арежиссиор, убыс иаҳгәалаҳаршәа азыҳәан, абас абри ахҭыс еиҭа абас иаԥшьеигеит. Аха нас, уи ашьҭахь, ари ашәа Аԥсны жәлар рартистка Лиуда Гәымԥҳагьы илҳәоит. Ари ашәа ахаангьы иаҳхамԥшӡо шәоуп, аха уаҳа иҟамлааит ари еиԥш агәаҟ ашәақәа. Ҳара ҳҭоурых аҿы ари убыс инхааит, аха сара урыс бызшәала исгәаласшәарц сҭахуп ажәақәа Асланбек Мирзоев итәқәа. Герой Абхазии, кандидат исторических наук, наш брат адыг Асланбек Мирзоев сказал: «В нашей истории это было, но мы должны перевернуть эту страницу, идти дальше, жить во имя того, чтобы такое не повторилось». Гәаҟ ажәабжьуп, игәыҭшьаагоуп, уарада. Ари еиԥшуп аиаҭым хәыҷ, иҵәыуара уеимада, иан лзыҳәан лаӷырӡышак анықәиҭәо лыжырҭа. Исанаҳәоит аԥсҭазаара, зқьышықәсала илшәарада, ҭынч ишааиуаз ԥшак иагазшәа, ишыбжьаӡыз хьаҳәрада. Зынгьы сразҟы иақәмақаруа, иҵәаа-ҵәаауеит џьшьарада, сразҟы, сразҟы, сқьаԥҭажә умтәын, сара ҩныда, гәарада. Аԥсҭазаара аҭагәҭасра џьоукы ықәнаҳәӡоит харада, ажәҩан абри гәанамҭозар, нас ацәгьара збарҭада? Иаҳхылаԥшхәу лахьсуамҭан, ас сахьашшуа чҳарада, уа зны-зынла иаасырзыслап. Уарада, гәышьа, уарада. Извини, пожалуйста. Ты меня пни, потому что я... Расхождение было. снаԥшуеит, агәарада садгылан, уа ушьҭа снаԥшуеит. Исызгәакьоу сымҩадула, ҳара ҳзын уара уцәоуп, уаламхәа абрагь ыҟам, саҭаххар сгәы уалоуп. Исызгәакьоу сымҩадула, ҳара ҳзын уара уцәоуп, уаламхәа абрагь ыҟам, саҭаххар сгәы уалоуп. Зусҭада ҳашҭа иҭалоз, аранӡа итәалоз, ҳгәаскьа ду иҩналоз, шәымаз зхы зшьалоз. Угәхьаазгоит, сыԥсадгьыл, цәгьа сара суасгәаԥхоит, агәаранда садгыл, ушьҭа снаԥшуеит, агәаранда садгыл, уа ушьҭа снаԥшуеит. Исызгәакьоу сымҩадула, ҳара ҳзын уара уцәоуп, уаламхәа абрагь ыҟам, саҭаххар сгәы уалоуп. Исызгәакьоу сымҩадула, ҳара ҳзын уара уцәоуп, уаламхәа абрагь ыҟам, саҭаххар сгәы уалоуп. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз, уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа. Илшьыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цас ҳәа уҽахьыгӡа. Ус хьанҭоуп, аха иус дуу, имаҷҩым иақәыӡхьоу жәлара, уазнеи, уҽақәырӡ, ипатууп уи еиԥш аус дуаз аԥсра. Урҭ шәымшәаӡан иахьа иуиааиуа, ухы уамеиҵан уҽҵакы. Уаԥыл ахақәиҭра жәлар ирзааиуа, иарбан убираҟ иҳаракы? Қәыԥшишьа агәра гырлоит, макьана ицәырҵ-ҵарчоит иара. Убас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит ҳара ҳазшеихар ҳаԥсра. Ҳаԥсра. Ус амҩа хараӡазар, уахьнеиша унеиуеит ихаҵа. Ус узҵалаз хьанҭаӡазар, ичҳа егьукын инагӡа. Аԥсны алахә иоуп, алымҳа дагоуп, лашарак заҩуам, илашьцоуп, иазуп амҩа маҷӡам, лашара иаиша рацәаӡоуп, уаҵәы уқәихнымқәа ус инеиуа, макьана иҳамоу хырҿҳәарас, уаҵәы угьеиҵас, иагьзышеишеиуа, уаҵәоуп иҳамоу гәыӷырҭас. Уԥшишь, амра гырлоит, макьана ицәырҵ-ҵарчоит. Ҳара ҳазшеихар Аԥсынра. Агәалашәара ԥсҭазаарак иаҳароуп. Хашҭшьа зқәым агәалашәароуп иахьагьы, уаҵәгьы, наӡаӡагьы ҳажәлар ирыцзаауа. Амҳаџьырцәа ргәалашәара иазку абаҟахьы шәааҳаԥхьоит. Аԥшаҳәала аҿар амҩа иқәуп атеатр ашҭаҿы иаҳԥыларц, нас зегь ҳаицны абаҟахьы ҳнеирц. Шәааи нас, ҳарԥылап!